ng scammer. Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kang kinaban. Malala ang sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasunan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ng kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ng pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niya to min seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadawog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Maray na hapon, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa niya itong Kaya, ngunyang pong Sabado. Special na programa kan DCGB para maghiras po din mga informasyon may kinaraman sa pangataman kan sa tuyang balibot. Pagproteher kan sa tuyang kapalibutan. Siring man anon mga pwedeng gibuhon, tangani na kita makatuwang lamang sa pagkonserbar kan sa tuyang kinaban. Ini po ang Kaya sa DCGB. Kasabay niya ito sa Technical Department si Kuya Nims Flora, si Jerome Martinez sa tuyang IT. Siring man mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Sabado ngunyan, hanggang po kitang alas 3 in pagkahapon. Ini po sa tuyang programa. Susug mga tugang sa kalendar kan Department of Environment and Natural Resources. Ang bulan na ini, ito ang pinagbimidbid bilang Month of the Ocean. Ang Mayo, pinag-aapod mga tugang na Month of the Ocean. Susug po yan sa kalendaryo. Susug sa programa kan DNR. Kaya po pag-abot kang Hunyo, di na po kita pwede magdiskutar kay ni. Nakako na po siya Month of the Ocean. Kaya yan, Month of the Wedding. Month of wedding pala. Malim. Month of weddings. Iba ng pag-ururo ng pag-abot sa kwan sa bulan kang Hunyo. Ano po ang gigibuhon dyan para po sa mga gustong magpakasal? Kaya po niya na aga sa kuya pong ikinakaugma asin sa kuyang dakulang ondra na makauron mga tugang asin makapaghiras ang sa tuyang resource person mo niya. Professor ko po ini sa research dyan sa Bicol University. Mga tugang sa graduate school. Saro po siya na marine biologist. No?
Asin Director kan Bicol University Research and Development Management Division. Mga tugang kang sabi nga ni saro sa mga midbid na eskwelahan sa bilog na Pilipinas, Bicol University. Ha? Ang sa tuya pong resource person, sabi ko nga ni saro po ng marine biologist. Mga tugang kaya may kakayahan siya mag-eksplikar kan sitwasyon mga tugang kang sa tuyang kadagatan kanibapan na sitwasyon kan biodiversity. Ano man ang iyan na pigaapod na biodiversity? Nadarangong tabagayang permi ano? Tangani na matubangan kita kaya. Nasa linya, via Zoom mga tugang si Dr. Ronel Juneda. Dr. Ronel, maray na hapon tabi, sir. Dr. Ronel? Maray na hapon tabi sa imo VP. Yep. Dito ka sir na iling. Dito ka na iling po, sir. Gara medyo madikluman sa imong ko na. Gari na ka-lights talag off po. ka. Talag po, i-fix ko po taon-taon. Ano? Naka-on man po ang sa kuyang video, kaya lang nata tada i-display. Iyo man ang ano, sir. Habang kita nag-introduction siguro ko, pwede naman kita mag-multitasking. Yeah. Na Okay. Param ko limitado sa tuyang oras. Yeah. Ulit, salamat po sa pag-imbitar sa kuya, Giraray. Opo. Digdi sa imong programa na Kayata. Iyan. Opo. Kaya program. Yeah, Kung opo. naramdaman niya to, siguro ko kang mga nakaaging taon, kung tamang narurumduman ko, naghilingan na kita digdi sa programa yan, Yeah. pinagulayan ta plastic. Yes. Iyo ba kasi? But sa opening program, may launching kang programa, kaya programang niyaon ka po kayo ito eh. Ayun po. Natandaan ko. Presente ka po sa launching kang programang ini, di ba? Kan inot na taon. Opo. Siguro tabi si Ronel, pwede po ma-share sa listeners tam, pag sinabi pong marine biodiversity, ano pang gusto sabihin kaya? Primero, may general term kita na biodiversity. Opo. Na i-focus na lang po sa marine Yeah. kasi nga po iyan ang concern tangon yan. Opo. So, technically, ang biodiversity, yung variety. Mga dakol na klase kang nabubuhay na yaon sa kadagatan. Opo. Tinanuman yan, hayop o mikroorganismo, parte po siya kan biodiversity. Opo. Ang biodiversity po, may duwang kadalasan na level na pag-aadal. Opo. Inot po kayan, ang babasehan is numero kang klase kang mga hayop o tinanom na nahihiling o data nahihiling pero nabubuhay sa yung kadagatan. Opo. Ang yung panapod kan is species level. Yeah. Pero may kadalasan po kita data nahihiling Opo. genetic level. So, gusto sabihin, concern ta kung pag-urulayan ng marine biodiversity, both species level and genetic level. Opo. Baka kasi dakulong kitang organismo, pero isinda nagkakaiba-iba sa genetic, ang genetic diversity ninda hababaon. Opo. Bako po diyan magayon sabi kan mga eksperto. So, pwede to po yan matukar taon-taon Yeah. na aspetong yan. Opo. I see. Okay. So, tama ba sir? Pwede i-connectar ang biodiversity sa pinagsabing, may kaya akong nababasa ng mga terminologies na pinagsabing marine wildlife. Pag sinabi pong marine wildlife, ano po ang garo general na gusto sabihin po kaya? Tama po yan. Actually, ang marine wildlife, sarong gari general terminologies Opo. na piguno ta para i-describe ang nagkakapirang grupo o assemblage ng mga organismo na yaon sa marine environment Opo. na nabubuhay. And parte po sinda kang marine biodiversity. Yeah. I see. Okay. Aso na po, may mga nababasa akong mga literatures, mga article na sa tuya tabing marine wildlife nagiging endangered na ngunyan. May problemang kinakampang, may kinaraman po sa sitwasyon kan sa tuyang kapalibutan. May connection po sir sa pagkasabi mong biodiversity diyan sa tuyang sa ocean, sa tuyang kadagatan. Ano pong gari sa iling mo bilang marine biologist na
mas magabat na sitwasyon mo niya na nakabugtak na sa garo delikado ng sitwasyon tabi ang satuyang marine biodiversity. Tama po yan. Mhm. In fact, pako lang sa marine, halangkawon ang threat. Yeah. Dakol na mga klase ng organismo ang naka-classify Mhm. na ngunya na medyo delikado na mawara na sa to. Mm. May mga terminolohiya na dapat lang kitang linawon siguro kung permita na mamati ang Yeah. terminology na extinct, Yeah, opo, correct. Correct. endangered, Mhm. threatened, Yan. vulnerable, Mhm. nearly ano pa ba yan? Mga terminolohiya na Yeah. gono ta para i-classify ang wildlife Mhm. na i-apply ta sa marine Opo. na napapahiling na ang Pilipinas bilang parte kang signatory sa IUCN gari sa ining global Mm. arrangements na otoridad sa Apo. pagmamahala, pag-classify kang gabos na natural resources, living resources. Mhm. So, siring sa Baguio, ang klasifikasyon sa pwedeng maging futuro kan sarong organismo nabugtak sa siyam na iskala. Opo. Ang pinakahababa kaini, so gari okay lang. Yeah. Ang Mm. pinakataas, ang pinakasiyam, extinct. Mhm. Wala Mhm. na siya sa to. Opo. Ang tema kang pag-urulayan tungo niya, nasa endangered, Yeah. nasa halos kabangaanan ini kang scale na yan kang threat na pinag-receive ang organismo or nasa pang-anom. Opo. So, pag sinabi po na endangered, gusto sabihin kayan, sabi nga ni kang IUCN and even kang Pilipinas, Mm. may halangkaw siya na risk na mawara sa ato ang organismo na yan. Mhm. Papaagi ning duwang general na rason. Opo. Inot ang pagkawara kan sa indang istaran, Yan. loss of habitat. Yeah. Ano ikaduha is pagkabawas signifikante kan sa indang genetic variation. Mhm. Ikalaw ko na po dyan ngunya sa duwang klase ning biodiversity sa Opo. level ng species, sa level ng genetic. Mhm. I see. Duman kita sir sa inot mo tabing sinabi, ano pang mga gary factors na ang rason kung natata luway-luway pong nadadanyaran ang sa ina pong mga estaran as of now. Primero po, ang sa tuya baga na kapalibutan na sasapo na sabi nga ni sa mga literatura asin sa Horacio Imperata na Yeah. permitang namamati sa DCGB. Opo. Ang sa tuyang kapalibutan, pagbabago na darakan sa tuyang kan pagbabago na natural na nangyayari supposedly sa mundo. Kaya Yeah. lang, mas napapamalala ang impact kay niyo dahil sa ibinubugat ang carbon dioxide na nagpapainit kan sa tuyang panahon. So, iyo po yan, natural, pero may role kita na mas tumitid ang epekto kayan. Opo. Dakulaw ng epekto kang climate change sa pagkawara kang asin pag-ro kang kalidad kang istaran ng mga organismo ini. Mhm. Ikaduha po is ining overfishing and Yeah. illegal practices. Opo. Ano man po na resources na buhay, may limit yan. Ang limit niya, didiktahan kang kapasidad kang organismo na yan na magpadakol, asin magtalubo, sabi sa English, reproduction and growth. Pag ang sa tuyang demand sa inda, ma-overpower ang kapasidad na yan, sa kaso kan sira, overfishing ang apod kaya. Opo. Sa kaso kan ibang mga resources, talagang mauubos na sinda. Mhm. Mhm. So, ani katulo po ining pollutant, Iyon. especially so pirmita bagang Oo. pollution, Yeah. plastics, pwedeng chemical pollution. Mhm. Tapos ini po na habitat loss, ini po ang pinaka-apat na mayor na nahihiling kan mga eksperto na Opo. nagpaparok kan marine biodiversity. Mhm. Overfishing and illegal practices, climate change, and then plastics and other pollutants. Opo. As in, pagkawara ng habitats, as in, pagruro kung kamugtakan kang natatada ta mga habitats. Opo. Iyan tabi sir na sabi mong apat na iyan, existing mo yan iyan na presenting problema tabi kan sa tuyang kan marine resources ta, an sa tuyang biodiversity sa kadagatan. Iyo po, as in, ang epekto niya bako
independent from each other. Pag sinda nag-join forces na apat, mas matindi, namumultiply ang impact niya Nako. po sa satuyang biodiversity. Nako, oo. So kaya po masasabi ta sir na yon nasa level na kang ito sabi mo may kwan pala yan, may level pala yan. Itong last level gari so ano ito extinct. Kapag Extinct. sabi mo. Ang extinct po, gusto sabihin kan, wala na sinda sa to. Wara na, correct. Maringan ita. Ingatunon Yeah, go ahead sir. ingatunon po ang IUCN as in ang DNR sa as in ang gobyerno sa pagdideklarar ng extinct. Opo. Kasi nga pag nadeklarar mo siyang extinct, mapapara na din sa Makaalit, ano? conservation efforts kasi ang Makaalit. sample kawara na. Pero yaon pa lang siya. So Oo. it takes time. Siguro kung mga 50 years na siya na obserbaran Opo. na bago na dideclare iyan na extinct. Kaya Yeah. gusto ta ding ipaaram na may mga diniklarar na ang sa mundo ng mga extinct ng organismo. Alagad nabubulaga kita sa rong aldaw na igwapa palan. Yeah, opo. Pero kaya sir, ang tuming na lang ngayon na term is endangered, di ba? Endangered species, etc. Dahil anduman sa impact na ito sa marine biodiversity. Selling mo po, may kwan pa daw, may tsansa pa na ma-recover ang presenteng sitwasyon na makabalik po kita sa normal bilang sarong marine biologist? Igwapa, siyempre igwapa. Kasi ining mga marine biodiversity Opo. and marine resources na concern kita. Mm. May kapasidad po ining mag-rebound. Opo. May kapasidad ining mag-adjust. Mm. May kapasidad ining magkibo ning physiologic as in structural modification sa lawas niya Mm. para mag-adjust sa mga agyat sa pagkabuhay nila. Okay. Unfortunately po, ini naglilid din sa bako din magayon na and for example po, madiretso po kita sa pinaka-classic na example ta dyan sa tuyang lugar, Kuwaw. Yeah. Yeah, dyan lang kita sa Kuwaw mag-ulay. Opo. Ang Kuwaw po traditionally presente sa Albay Gulf. Igwa kayan sa Bacon, Kadaklan, ang Sikatunon, ang Santo Domingo and Legazpi. So yan po, taon-taon, lagduan iyan na harvest pag abot ng bulan ng mga Marso, Abril, Apo. Mayo, hanggang Hunyo. Tungkol yan, sa kada taon na nagiging available sa fisheries, ang sa tuyang exploitation sa iya is maximal. Gusto Opo. yun, hanggang may nadadakop kita, pag kita, without recognizing na kaipuan, magwalat kita ng healthy na breeding population niya para iasigurar ang sa pagmasunod na taon dapat na supply kikuwaw. Ano ang gigibukang kuwaw para maka-adjust digdi? Yeah. Para i-demonstrate po na may kapasidad sila mag-adjust. Opo. Resilient sila, sabi nga ni. Ang gigibukang kuwaw, dahil sa halangkawan ng fishing intensity sa kanya, tabit pa siya, pigasahan tabaga darakulaan may piga, pero makailing ka ngunyan kuwaw, saradit pala, Iyo. pigahan na. Iyo sir. Ano pang gusto sabihin kaya? Nag-adjust ang isda, nag-adjust ang sira, kasi gusto niyang mabuhay ng panghaluyan, may kapasidad siyang mag-adjust. Iyo man So, ang may ganun. piga-apod na phenotypic plasticity yan. Opo. So, gusto sabihin, saraday pa sa nadedik, day ta piga-asahan na bihuda na siya, sabi sa masubate, o may Oo. pigahan na. Oo. Alagad may piga na, Gari saday pa So, sana, gari saday pa tabi sir, nagbabados na. Tama? Wala ka. yan. Ayun pong gusto tang sabihin kaan. Oo. Ang bataway arog po kayan. Yeah. Ang kasag, arog din kayan. Saraditon pa lang, pero may piga na, may aligi-aligi na. Sarap pa yung mga indikasyon na sinda nag-adjust, as in, bako karaw-karaw ang piga-resibininda na fishing pressure Ayun. halit sa tao. Opo. Okay. Sir, may text digdi. Sabi kang texter ta, Sir, good afternoon po sa imo. Magma pa akong nagdadangog sa programa mo. Ako po nag-eskwela sa fishery. Yan, sabi niya. Nag-eskwela po ako sa fishery. Iapot ko lang po, ang pagkakaigwa kay red tide sa kadagatan, pwede pong may konektar sa sitwasyon na naglalala ang polusyon sa kadagatan ta. Paano po every month nadadangog ko ang BIFAD na may mga announcement sa Masbate and Sorsogon area na yaon po ang red tide toxin. Sir Ronel.
Pwede po yan. Ako po nag-aaral sa Red Tide. Opo. Data malingawan na makuring pasakit na dinara sa Sorsogon Bay. Yeah, yeah. Yan nagkaigwa kan 2009 to 2011 Opo. na nagadaan. Mm. Tama po yan. Pagkita na alter tao na bago ta ang chemistry kan tubig, Mm. especially naka-introduce kita ding dakol na nutrient sa Opo. tubig. As in, kasabay din ang climate change factors like mainit na tubig. Mhm. May mga species po ng red tide. For Opo. example dyan, suyao na nagpasakit sa Sorsogon Bay, as in, kadagos na nagpasakit sa kadakol-dakol pa na mahigit 30 lugar sa Mhm. Pilipinas. Opo. Climate change species po ang Pyrodinium vahamensi. Yan po ang organismo Mm. na red tide causing organism, nag-cause ng paralytic shellfish poisoning. Opo. As in, siya po favorable sa iya ang temperatura kan tubig na mahigit 30 hanggang 32, 31, Mm. 29. Halangkaw po yan ang temperatura ng tubig na sa mga natitrigger kang padagos na pagtaas kan temperatura kan tubig dara kang climate change. Opo. Pero po doon sa nutrient, pollution, eutrophication na inaapod sa science o pag-introduce rin ng kadakol-dakol na nutrient sa tubig, Mm. kasi napapaboran mo ang opportunistic na mga algae, Mm. na ibahan po dyan ang harmful algal species na tig-apod na po pag nakadakulon, may epekto ng bagayon sa tubig, as in sa tao, as in sa tubig dagat, lamang dagat na tig-apod na ng red tide. Mhm. Opo. Sir, ikunik ko lang po naman sa sinabi mo ko sa bago nag-adjust yan na, for example, ang mga sira sa sistema tayo sa kadagatan. Ang changes po sa, so changes baga sa ocean temperature, kaya kung nag-init man yan o whatever, kung ano man yan, nakakakuan po yan, sir. May, as in ang pollution, may nakula pong epektuan sa marine ecosystem tabi. Dakulaon po, VP Henry, ang Apo. epekto kaan. Primero, na didisturbo mo ang natural na kondisyon sa tuyang kapalibutan. Ano man na pagbabago sa istaran, apektado ang naka-star. Okay. Pwede sa naka-star dyan, dahil napaborable sa iya, dahil maka-adjust agad-agad, mawara. O pwedeng sa pagbabago dahil sa pagbabago kang sistema sa dagat, dahil sa mga inintroduce na yan, may mapaboran na dahil man dati dakulo na sindang populasyon kan organismo niya, pero napaboran sindang madakulon, ma-overpower niya ang dating residente o mga yao na organismo o sira. So, ano ang mangyayari kung ang mga itong napaborang predator? Yeah. Di ba? Yeah. Gabos na yaon dyan, kakarakanon niya. So, didisturbohin niya po ang gabos-gabos sa laog kung siya algae na mapaboran. Magdakulon, magkaigwa kitang pigapod na algal bloom. Pag nagkakaigwa ng algal bloom, minadakol ang algae sa dagat. Yan necessarily na algae na nahihiling ta, kadaklan kaya microscopic algae. Opo. Pag sinda dakulon, nagkakaigwa ng depletion kan oxygen. Pag decomposition siya, syempre makonsumo ng oxygen, as in pwede makakos ng fish kill sa mga tiyao na sira o anuman. Nakulong po ang sanga-sanga na pwedeng mangyari kung nadidisturbo ang natural na timplada sa tuyang kadagatan. Yeah, opo. Sabi kan Textras, Henry, pakihapot po kay Sir Ronel, ang resource person mo, safe pa bang, sabi niya, safe pa bang yan magkaon kisira? Maski sa mga nababasa kong mga article, ang pollution po sa dagat, grabe na. Din sa ngunyan, agree pa ako sa pigasabi niya, may kinaraman sa sitwasyon kan sa tuyang marine biodiversity. Maray pa daw magkaon ngunyan kisira da si Ronel. Medyo po, gari, simple yun na po, pero masakit yung unon baga simbagon. Ano Simple po? nga po, pero gari mo Kasi- pagalon simbagon, base naman sa discussion study. Hindi po, kasi po, kung sisimbagon ba nga puro pilosopo, halimbawa ngaya dahil na pwedeng kakanon, anong alternatibo tayo? Iyan. Anong pwede mong isira? Okay. Kaunon. Ano po kayo na example? Pero general na simbag po, safe pa naman po kung sa tuyang mga sira na napoproduce. Maski may mga pollution na nangyayari, wala tuo,
as in may mga di kita naiwasan na pangyari. Huni po ang gari makangirhat na basihan na dipisilan ako magsimpag Opo. kaya hapot. Dipisilon pala na pagsimbag naman si Rano. Ang kada Pilipino Mhm. may tiga-upward na per capita consumption ng sira. Okay. Magsalit ka, mag-umboy ka, magurang ka, tiga-average yan. Iko-compute ang kaipuhan niyang sira kada taon Mhm. in terms of kilograms. Nagluwa sa statistics na Yeah. sa ngunyan, nasa 34 kilos kada sarong tao, kada Pilipino ang nagkukonsumo ng sira, nakukonsumo ng sira sa sarong taon. Ang apod kang mga ekonomista kayaan per capita consumption. Yeah. Mhm. I-multiply mo po iyan sa populasyon kang Pilipino kang 2022 na harani sa 116 milyones. Opo. So ang luwas kayan, 4.55 million metric tons ang pangaiputa. Pero ang pigpaproducer kan sa tuyang kadagatan na para supplyan yan, Mhm. 2.79 lang. Kulang kita ning 39% kang pangaiputang sira base sa per capita consumption ng mga Pilipino. Opo. Stayin tapigihipnuan ang pangaipuan import. Mhm. Mhm. Ali sa luwas. Kita sa rong nasyon na napapalibutan ning dagat, ang dagat net fish importer kita. Opo. So, gusto sabihin, bako magayon ang dalagan kan sa tuyang food security pasiring duman sa pagpag-iurulayan ang fisheries. Mhm. Totoo na dahil man nagpupunduan sa tuyang mga government agencies ang BIFAR na natukahan, LGUs, other agencies para gibuhan ng paagian bagay nini pero halos maganda din taon-taon nakaka-encounter kita ng tikit na sira sa Apo. sasaran, Yeah. sa Daraga o sa Legazpi na medyo data di kita pamilyar. Yung mga solusyon iyan na gari band-aid solution Apo. para mahipnuan ang kakulangan ta sa sira. Nakulang agyat sa gabos ato na hilingon inio kasi iyan sa sira sa napo. Mhm. Ano sa poultry, ano sa ibang. And ang sira ang pigasabit ang pinaka-cheapest source of Yeah. protein Yeah. para sa gabos. Mhm. Kung iyan magpadagos na mawara sa timpla sa kunyang ko sana po sa kwentada ko 39% or 37% kan pangangaipok ang Pilipino dahil kayang hipnoan kan local fish production. Iyon. Oh, po ano. Okay. Sabi kan listener ta, sir, ang paglangkaw po kang acidity kang dagat due to pollution in any form, makakaapekto daw masyado sa mga marine wildlife? Sir Ronel, ibang klase Yun mga po. hapot kan mga paradangog Direct- tanong yan ha. Go ahead, sir. Directamente, very directly, iyo po. Opo. Ilingon ta po ang, sa naghahali ang mga substance nan or factors para ang pH or acidity kang kadagatan. Opo. Konektado po yan sa climate change. Okay. Pagkalangkawon ang carbon dioxide load sa atmosphere, yan po na i-inject sa dagat. Okay. Gusto sabihin naghalo yan sa dagat. Pag ang carbon dioxide naghalo sa tubig dagat, asido yan. Opo. Nagiging acidic ang tubig. Pag ang tubig nagiging acidic, dagdagan mo pa kan sa mga pollutants na pwedeng makakontribute sa parehas na direksyon. Ang epekto po kayan, nababa ang pH level. Ang mga organismo po, lalo na sa coastal zone, mga sea organisms, mga Apo. sira, may very narrow range lang iyan. Hayak pito na range ng pH na tolerable sa inda. Pag na-disturbo mo yan, de kay may mahimsa na eggs, Ayon. di ka makaka-develop ng scale ang sira, Ayon. di makaka-develop ng matagas na parte ang mga corals, marupok ang sa imong badoy o kaya ano man na shellfish dyan. Opo. Kasi po, pag acidic ang tubig, nahihidapan ang marine organism mag-irebo ng hard parts ninda, mga shells ninda, mga covering ninda, including bones and scales. At nakulaon din ang epekto sa iyakan sa mga young life forms ninda, like sinda larvae pa lang, Opo. the vulnerable na eggs pa lang. Nakulaon po, halos hindi unending ang threat kang
pH disturbance sa life history kang manayaon sa dagat. Opo. I see. Sir, ang piga po na responsible fishing, di ba? May connection po na sa human activities sa tuyang mga kasakadagatan ta. Ang piga sabing responsible fishing ba, nakakatabang sa pag-preserve kan sa tuyang marine resources or sa ibang sitwasyon, itong mga irresponsible fishing activities mas may impact po sa satuyang kadagatan? Kami po sa fisheries management, Opo. lalo na sa akademya, natutubod na ang responsible fishing iyo ang pagsira na nagrespeto kan limit na kayang itausa na kang satuyang resources sa dagat. Yeah. Irresponsable ng pagsisira kung kita ma-harvest kan sobra sa kayang itaw sa to kan sira. Oh. Bako sustainable dahil makukompromiso mo ang supply niya sa sunod na taon. Unfortunately po, araw kayo nangyayari sa to. Pag Yeah. available ang sira, ang tendency sa tayo is maximally ubuson siya hanggang na reduce ta very critically ang populasyon kan sira na dahil na halos niya tatada para mag-asigurar kang sa indang sunod na cycle para sa sunod na taon na harvesting na supply sa to. So, although may mga ibang ahensya po na nagsasabi ng responsible fishing, dahil na paggamit ng SOSA, dahil paggamit ng electric fishing, dahil Opo. paggamit ng dinamita, parte man po yan. Pero dahil pinaka-ultimate na measure ng responsible fishing, iyon, so paggamit ng mga paagi ng pagdakop ng sira na compliant sa existing na polisiya as in nagrespetar duman sa kakayahan or limit kang natatanda kang resources sa dagat. Opo. Opo. Okay. Sir, only po ang sa gusto kong ikwan sa imo. Although, kwan ini basic, ini buda aram ini kang kadaklan. Yan baga na, iyan nagari land-based pollution na minadalagan dyan sa mga rivers ta, then pasisiring po dyan sa mga coastal. Ano po, sailing mo ang dakulang impakaan sa satuya na marine biodiversity? Tagari, ibaga ang sitwasyon mo niyan, di ba? Ang sitwasyon mo niyan, sa mga salog, mati na, etc. Puro ang exit ang pasisiring po sa kadagatan. Ano po ang garo pinakadakulang impakaan sa tuyang marine biodiversity? May pamilyar po kita kan term baga na namamatik ta po ini sa LGU, Yeah. sa DNR, sa BIFAR, napiga po nilang ridge to reef approach. Yeah. Okay. Sabihon, sa tuyang mga programa o sa tuyang advokasya, dapat di sana nagpupundo sa duman sa taas, dapat agihan pababa hanggang makaduman ka sa dagat. Opo. As in yan po bako unidirectional, pwedeng reef to ridge approach. Kasi po, ang benepisyo, disturbance o problema na nangyayari between the ridge and the reef sa kadagatan, Opo. bako man sa na unidirectional, may baha, aling bulod, kasi rin siya sa dagat. Nagdadara siya ng malabog na tubig, Opo. nagdadara yung dakulo na sedimento, na didisturbo ang physical as in chemical condition kan kadagatan. Kasi ini pwedeng may epekto, pwedeng mapara ang mga seagrass beds, ang mamariw-bariw na dyan. Yeah. Diyan baga sa may puro sa unahan, dati mamariw-bariw dyan, pero tarambunan na. These Iyo. are habitat loss. Yeah. So, ani ka duwa kung kuan is, pwedeng maapektaran niya direktamente ang mga naka-star na sira. Maghalik mo na dyan para mintras, ibitar. O pwede niya positive yung ma-influence daw kasi may mga sira na gusto na naglalabog ang tubig. Haputon mo pa mga parasira, gusto nid na magsira, magtaon ki pangki, pakauran. Iyo, malabog dan tubig. Lain sa rason na day nakakahiling kang pangki ang mga sira, pero iyan din, oportunidad ka mga sira na maghingaon dahil ang dinaradarang nutrient kang runoff kang tubig sa coastal zone. Dakulang Opo. tuwang din po iyan sa kadagatan para ma-enhance ang primary production. Sumapuon siya na mag-trigger na magtalubo ang mga plankton, as in mga saradit na organismo, hanggang mag-feed na ng darakula. Yan po ang rason po nata Oo. yan po ang rason nata sa Dunsol, balik-balik ang Yeah. Ang butandig. tanding. Kasi yaon ang magayon na timplada, kang runoff kan hali sa Dunsol River, Sipagor River, as in, ano pa ba,
may sarok pang river dyan, as in Saradit pang river, na nagkataon ni akmang timplada para Opo. so natural dynamics para ma-trigger kang sa coastal zone ang primary production, magbahog ni mas darhula pang sira, like Putanding. Opo. I see. Okay. Alright, 20 minutes bago po magabot ang alas 3 na hapon. Sir Ronel, break muna po tayo ha. Babalikan ta ka po. Sa pagbabalik Okay. mga tugang, itatry mi ni Sir Professor Ronel Juneda na pag-istoryan and marine conservation. Paano kitang mga nagdadangugo niyan makatabang para makonserba, maproteheran niya to ang satuyang marine resources? Makalipas lang po kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. Oh, 9 months na itong pamangkin ko. Dapat nabakunahan na ito ng MMR para sa ligbas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kompletuhin ang bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumantas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Right, balik ito ang mga tugang sa programa sa Tuyang Kaya, hindi po sa DCG. Ang hapot mo niyan, kaya talo po na resolveran ang problemang ini na naglalala na sitwasyon tabi kan sa Tuyang Kadagatan.
Ngunyan, lalo na po ngunyan na Month of the Ocean. Anong pwedeng gibuhunta? Anong pwede, paano kita makatabang na mga citizen kan Pilipinas, asin kan lambang lokal na gobyerno? Balikan ta po mga tugangan sa tuwing resource person, Professor Ronel Juneda. Sir, maray na hapon giraray. Hello, maray na hapon. Yeah, opo. Sir, Pasensya na taday ko talaga na susolusyonan ang sakuyan. Anyway, yaon man bagang pituon kong picture tayo. okay man, gwapo ka man digit sa iling ko gwapo ka man digit. Okay. Ano po ang sa ika po bilang sarong marine biologist, ano po ang pwedeng gibuhon nyato na mga tao para po makatuwang lamang na ma-preserve as in maiwasan po ang at least mabawasan lamang ang sitwasyon kan sa tuya tabi na sabi nga ni inda ko arang muntaman sa kuyang term nagroro na sitwasyon kan sa tuya tabi na marine biodiversity po, Sir Ronel. Okay, salamat Tabi. But before ko Tabi simbagon yan, gusto ko lang ipaliwanag na ang sa tuyang pig-ulay-ulayan ngunyan, bako intention para daraki pananakot, Opo. alarm, Mhm. maglahad lang po kang nahihiling ta na trend Opo. base sa mga pag-aadal. Mhm. As in, imuklat ang sa tuyang mga mata sa realidad na nangyayari sa tuyang palibot. Yes, sir. Dikit ang sinasala na ahensya ng gobyerno ni Opo. Sisayman na nagakausa kay iniyo. Tama. But ang intention ta is, kasabay din ng DCGB yata is, aramon ta kung ano ang katunay na nangyayari Yeah. kasi maka-device kita ng mga alternatibo Yun. para makatuwang na ma-adjust o ma-reverse ang sitwasyon. Yes, good point, sir. Magayon na sinabi mo po Okay. yan. Go ahead. So, dahil po man nagkukulang ang sa tuyang gobyerno, mga Yeah. local government and national government agencies para i-address ini. Opo. Haloy na po kitang nakakamati na may mga conservation efforts. Yan. Mhm. Mga sanctuary, marine protected areas, nakakatuwang po ini. Lalo na po pag naibugtak ng tama ang mga marine protected area, tama ang size, Mhm. lokasyon, as in, araman maliwanag ang objective nata na bugtak siya. Opo. Bako po na so magkaigwa lang kita ng marine protected area just for the sake na magkaigwa. Kasi po anong nangyayari, mandatado po sa law na igwa kayan. Ang sinasabi sa lay, 15% of the municipal water. Yeah. Ano ang compliance ka mga LGU along this line? Mhm. Bilog na Bicol, apwera po sa sarong sa dito na munisipyo sa Necoaramcong sa Kamsur, Opo. nag-range na po between 0.5 to 2.2% sa Mhm. municipal water ang kan mga munisipyong iniyo ang protected, marine Opo. protected area. So anong gusto sabihin kan harayo pa dakol pa kita dapat i-improve. Mhm. Igwa din mga community-based initiatives na involve mismo ang komunidad. Yan. Tarong bagay yun po kaya na-observe ko sa ngunyan. Opo. Iyo ang involvement kang IPs, involvement kang community representatives sa pagdidesisyon Mhm. sa management area. For example, kita nagtutukaw sa PAMBI, Opo. sa Ticao-Buri Aspas. Dahil ko po na widely represented ang gabos na sector, lalo ng komunidad sa decision making. LGU, IPs, and then other things. Opo. Kita din po nagtutukaw sa Fisheries Management Area 7 na kung hain yaon ang Ticao-Buri Aspas, ang Ragay Gulf, hanggang Pasiling sa Leyte. Nahiling ta po iyan na very visible na sa ngunyan ang role kan community sa pagdidesisyon ng mga dapat tugutan na proyekto, as in mga activities sa lugar ninda. Halika na din po na mamatay ang mga bantay dagat. Nakakatuwang po yan. Kasi nakakatuwang sila para ma-reparo lamang ang Opo. nangyayari sa kadagatan. Mhm. May mga community-based mangrove management initiatives, mga rehabilitation projects ng mangroves na siguro kung ano ang DCGB naging parte ng Yes. termi. Yes po. Magayon po yan, kaya lang siguro ko po this time, kay panggiyahan ta, pagtanong kita ng mangrove na tamang klase yung mangrove sa tamang lugar. Opo. Dahil kadaklan po ang mga nahiling ta ng mga initiatives in the past, Mhm. tala, so classic ang mangrove na itatanom sa salang lugar. Obviously, Oh. di kitang data asahan ang mangrove na mag-rainar as in magtaralubo duman. Opo. May magtaralubo man kayan pero alidad. Yes. Yes. Dito sana. Mhm. So we need to learn from lessons in the past. Mhm. May mga educational programs po
lalo na ni pong pigigibon nindo magayunan ini. And kami din po sa Bicol University may Opo. Extension Management Division po kami na kung saan makusugon din po ang samuyang efforts na waras kay Yeah. Araman as in advocacy sa manungod sa kadagatan. Opo. So ini po sa rong nagkisilyab na oportunidad at Yeah. hihiling kong maray na development digdi sa to. May halangkaw ng awareness ang sa tuyang mga tao tungkol sa pangangaipo. Although pikiling ta na medyo late na, pero sabi nga ni Kayan, kaysa kita magpabaraya, and halato na sana kung anon sa tuyang pagdudurumanan, mas maray na mag-araktor kita. Mas kinahiling ta na medyo hurhudya na. Bako manini dapat ang tamang oras ko ta nakita aalabar kan mga iniong, pero yaon na kita digdi dapat Opo. talaga maging innovative kita sa mga satuyang gigibuhon na engagements. Opo, okay. Sir, pasensya na, hindi ko alam kung pwede ini sa mong simbagon ini ano. Pero sabi kan texter ta, Sir, sabi niya, Sir, sorry po, hindi ko alam kung pwede ini sa discussion nindong yan. Totoo po ba na ang mga deep sea fishes mas halangkaw ang uric acid kumpara sa mga may kiskis na yaon sa nasa babaw na partikan dagat? Sir Ronel? Di ko alam. May mga, actually kung nakaputol po indang mga doktor, Oh, yeah. sarong indicator kang halangkaw ang uric acid Opo. talaga is sumanga warang kiskis. Warang kiskis. Oh, pero actually, gabos po nasira, may kiskis. Yeah, correct. Nahiling ka lang po ang mga iyan na garida yung kiskis na yan sa pali. Dahil nawawara na sindakan sina didako, Opo. sinda bidiklad na sa talipapa. Oho. Nasa klase lang po kan kiskis. Dahil po ako sa posisyon na mag-confirmar ka, pero namamatay na sa to yung mga doktors na nagsasabi na. Pero bako po asigurasyon ang kiskis para sabihon ta ng pwede nagkakanon kang medyo may tama sa uric acid. Yeah. Siguro halanggaw ka ini sir ang kuano, ang gout, bud ang ano yan. Ang dito so nagubag ang bitis. Arthritis. Arthritis. Pero tama po yan. Oo. Ang gabos na yan sa dagat, pwedeng kaunon kang gabos kasi may mga health concerns na ba kita galambang sa do. Apo. Kaya tama pong concern ko sa ito yung listener along that line na dapat aramon ta po yan. Yeah. Opo, ito. Sabi niya, Henry, good afternoon po. Magayonon ang topic nindo. Mas lalo lugod na nagkaka-interest ako na magtabang sa sakuya sa nang simpleng paagi. Nag-tree planting kami sa Sursugon. Nahapot ko mananggad kung anong klaseng bakawan itong tinanumi. Tama po, so pagkadangog ko sa resource person mo na dapat pala adalan kung anong klaseng bakawan ang dapat itanom sa klasikang shoreline, Sir Ronel? Iyo po yan. Kami po may kapasidad para gibuhon ang soil analysis bago ang planting ng mangroves. Opo. Pero dapat po may ready kitang pangtanom na ibang klaseng mangrove kasi sa kadakulan ko mga proyektong ginigibuta, dahil kitang nagagap-gapan na perming na nakukuha. So, yaon baga po na nakatakod na mapanas, propagules. Yan kasi madali kaya nila sa ibaon. Pero bako siya, mapili po ang mangrove na yan sa substrate. So, dapat adalan din muna ang site sa substrate. So, simple man sa napong paagi kayan, kami po ginigibo mo yan. And then, dapat kita magpuuna na magpalawak kang multi-species mangrove nurserista. Kadaklan, dahil na po mag-nursery ng bakawan. Yung Rhizopora, yung propagules. Kasi madalion lang po yan makuha. Ang gibuhon pong mga nursery o magsusupply, so mga classical mangrove na dipisilon hanapan ng pantanom. Pero igwaman sa nakita na sa paaging siguro ko kang plant propagation technology, kang mga DA, as in sa bukak ni, probably makatuwang sa community. Grabe po ang demand ta kaini. Mga LGU, grabe ang demand na maghanap ng tamang mangrove species sa tamang tatanuman nila. Yeah, opo. Ito, another one. Sabi niya, good afternoon po. Mahilig ako kumaon kilato. Nasasabutan ko po talaga na ang dagat may pollution sa ngunyan, lalo na mga plastic kasi iba pa. Ang pigigibo ko, pigihugasan ko nagkapirang basis kang fresh water, kaya lang po naglulupos siya. Naglulupos siya.
asin pagbibog tago po sa refrigerator, lalo pong minakupo siya, ano daw pong pwede masiram ang lato, lalo na kung nangangay po ang tawag ki iodine. Si Ronel, tabi, reaction please. Tama po yan. Ang lato po sa mga edible na seaweeds na dakol kita Apo. na nagtuturubo sa satuyang kadagatan. Best po kan lato kasi is bago kauno talaga hugasan siya, and then best po pa kauno na kasi bako na siyang bagayon talaga na nare-rep o na-freezer o na-store kasi minarugnay. Yeah. Safe pa naman po siya basta mahugasan lang ning maray kasi bako man sa na pollutants ang concern ta diyan. Bako man sa na po microplastic. Igwa po siya ning piga-up. Igwa kitang dakol na piga-upod na mga microalgae na bentik down sa irarong bako nakalutang. At iba po sa toxic. Opo. Siya nagkukupot sa kung ano man ang yaon dyan. Kaya kumbaga minsan, naaraman ta na sa irusin kaya ito bako mang coastal na barangay na munisipyo kan Sorsogon pero may nahudong Opo. pagkakan ki pagkaon ki although illegal so si turtle pawikan. Ang pawikan bagay edible para nakagadaan. Ito po kasi may kinakan siya ang pawikan nagsisibo nagkakaon iyang kang yaon nakakurupot sa mga algae sa bato-bato. Okay. So nakaka-ingest po siya ng dakulon, nakakalipat sa iyo sa toxin kay itong toxic dinoflagellates na piga-apod mi. Opo. Kasi ito ang nagkakausa ng pagkahudong. I see. So kay po talaga hugasan siya ng maray as in kauno ng presko. Opo. Sir Ronel, salamato na malay po sa oras mo. Pasensya na, kinabot na kita ki oras. Pero bilang sa pong marine biologist, ano pong sa imong mensahe sa satuya ngunyan na pinagsisilibrar ta po ang Month of the Ocean, tabi? Go ahead, sir. Okay, tabi, ang satuyang bulan ng Mayo, diniklarar kang under Presidential Proclamation number 57, kung di ako nasasala, na bilang Month of the Ocean sa satuyang nasyon. As in, inatasan man sa separado na proclamation ang DNR and BIFAR na mangenot sa kapartner ang mga ibang agencies sa pag-celebrar ka ini and inisarong pag-aktualisar kaya na gari kautusan na yan or proclamation na yan. From our end sa Bicol University po, kami po dakol ang mga faculty as in researcher na nag-specialize on sa kadakol-dakol na bagay. Nagkataon lang po na ako na nagalag pasiring digdi sa masalimuot na buhay kan sa tuyang kadagatan. As in, kita po padagos na nai-inspirar kasi magayon as in dako lang na inspirasyon sa muya na habang kita nagpaparanit ang kulit sa pagkabatad sa dagat na nagdadive, na-appreciate po nindo, na-appreciate po kan sa tuyang gobyerno na ang need para hilingon kung ano ang mga yaon sa karagatan, as in adalan, as in magrekomendar kung pasain ang mga options na pwedeng gibuhon para digdi. So, sa Bicol University po bilang state-funded university, minakonektar po diyan sa pag-provide ng informasyon, as in pagtuwang para ang polisiya science-informed, as in ang science policy-based. Opo. Sir Ronel, Dr. Ronel Juneda, sir, salamat na maray po. Ingat tabi sa biyahe. Ingat po sa biyahe. Salamat na maray tabi sa imo. Okay. Salamat po. Thank you so much, sir. Mga tugang Professor Ronel Juneda, taro pong marine biologist. Din siya po mga tugang ang katuyang resource person. Ngunya na paghahapon, may kinaraman po sitwasyon kan sa tuya tabing marine biodiversity. Nangunyang pong pinagsilibrar ta ang Month of the Ocean. Salamat kan sa nung bagantabay. Masunod na mga tugang ang Pinky on mo baby. Pero pag Pinky on mo baby, si Joshua nguna po sa inong makakaibata ako, puda si Angel. Papasiring po kami sa Barangay Dapdap kasabay si Boy Mata, puda si Ate Shara Leron. Papasiring po kami dumantama, sabay kami sa motorcade. Mga tugang kan para po sa Santo Cristo Festival na pinagigibo po regular, yearly.
Yan po sa Santo Cristo Quasay Parish sa Barangay Daprap, Legazpi City. Diyos panguna, intod-tod, manadangog, manindo ako ta. Mapapaabot kita ki situation, yan po mga tugang sa Sawangan Park. Napon ang motorcade, yan po sa may Sawangan Park. Kaya kita po ang, sa kuya kayang sasakyan, pinagbuboluntaryo ko na pagamiton sa mga araw kan aktibidad ko yan imi. Nakasakay tabian sa tuyang imahen, sa tuyang patron, mga tugang sa kada yaon ang Santo Cristo Festival. Kaya ako po ang driver ko niya na hapon. Salamat kan sa pagantabay. Mabalik po ako next week, may travel po kaya ako si Mrs. napangako, mapagal pala magpuro pangako sa agom ko yan dahil nalilingaw pero manadangog po nito ako live broadcast mga tugang via satellite manggiraray hindi po sa stasyon kan DCGB. Salamat, maray na hapon sa Nogabo. Sino pang lalaking hindi inuumaga? Henry Maceda po, goodbye. Nanango ang programa Kaya. Abangan Giraray sa masunod na Sabado sa parehong oras, digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya!